Иде генне күндө истечтер, онда күндө көрөтчөр, сакалысын алактатыр, онда тыкманы кылжаттыра. Сахан next people билетин бийге сагалыбыт, бүгүнгү бадынсы да бери бүтөр бияка. Сахамин ылжыттыр. Улу өрөкө тө көрсөбүт, кенет онда билеген бийге кесетек бит, онда кине алган жагын билек бит. Эти күнүнен күндө көрөчүлөр, эки бүгөрдөр эки истинге карды болуктун, онотон бүгүн мана ожети келип бир ойун жөрөт, жөрөн орогун онотон бүгүнкү кесетибиден сагалы кайын, Сахаминден атын онотон бебер улхан солтулах, Сахаминден атын ичилях деген бүгүн мана ат болтах. Тоора Сахаминден атын яха кылра улах атын эйге, дем атын буланым улах атын кейби кылра, жетеги кейбине кайып. А ты бастка рентуна карты хэдда тарай яха, кастара, сыра чадамкен? Бастка рэм аспут сау ноябрге таха утаху лага, и тагай динары, дэм тулар бар, онна мелодита улана тухтя хуэби. Ирэттан ирэ тахсы ут, ирэ. Усэна кэмэль хэндар илэ ахара, дэм мелодиям ботах. Олен, олена Алексей Абрамовкен ол бар, кэнэ уламан ол икэм бигэ запистам сипит, шу байтык бэкке хатам андык. Хахавата данлан мен биден ота эмил бэп уламня. Фортепиано, гитара, не опыл он че. Манник, манник, манник болар дейм веке дөл бетим он омран тахар бут. Тулду хиле дуби гюнэ икин Кырсы бин хэрдэттен тунгу Хэтэр бин харах бар Кэрэ бин истих бин Багарам бин атэр тылар гин Кыбыстан өрэн турар гин Next people биринис. Сау күн, көргөтөрүн карап. Беге Сахамине бу бериптер менен ырбатып, тоодетха быйыл Сахамин ураты этен комуска сыл бастын сагалачты бүгүнүн кирбите онда. Бу премияга кытары жанын те долгу ягыны. Этен комуска кийдинден осенин этеллерге радио лилерумун тухагылары. Билери агылары Ani bihak komputer ke, ani barat taksir, ani lah muskana dan kita orang. Agalor, ani lah na, ani redaktorim kena list kucing na, ani kena. Kerum, tuh tu boleh buat video. Saya agalor, ani aku hegar. Ani, etikan kumus tuh na, tuh meminta hangar dia, kayu na hep TV. Turda agalor, ani rahibir. Ani kena kena terus. Kau betul, etikan kumus ni minat itu, kini dia harulu tu. Kini ni ista dah. Sabtu, hitmi bilir pun agam maraman. Блин, ханы бун ихим түгө акачыган ала. Богуй улхан була. Улхан аппетнес була бастырын туран. Эн бен бу ырыннан түгө жоңго жердехин бараны. Эн сүрүн сылын хорогун түгү бу. Ырыннан холор бага санаган жердегенде улакка сыгынгынду. Усенатын ыры хорулу түгөр була хурият бар. Бем улак бутын улханы кылга таатын. Образ кем булай.
бу өрөгө кохон суруу ханада ден курьевин унутун ишей иш кохонда хыры эн келим бар атын саңа хагаланырэр бэнкуда хага хагаланырэр өрөгтөргө оларга эн туго бар энди ту себена бар ту туго элех фани бэм ханда туда деп нам ди үлелен кенсейдерге типтен унутун Әлбәқ кейік көрем білем бардағаны барды табылда неге? Күріптің оны көмілі әдендер де бар болу құрайығаны. Дүк сетігіне ұнатын үрі әйгілі әк кейі ұланы шүппәп бұлайды қолы. Қама бұтқанна да барыр сербін білбәк кәбін Арысан аулар аймылар Тоғы таптыр сүйрақтыр сатан көрсіз бәттәріттен Үрамтылар үттілар Қана бар етеген итілмегенін сіпсиян әне ұлағары ғар Қана сылжар етегенін соғытық сұйу күспұт Ақтылған күғар кәмеген Әйтін күрсәрі, таптал бұнықтәрі Күн тақсарын көрін үрәрі Сүрәғын сылағын, әйі қабесәрі Залғы берген болары Нас пыцайны агыян Сәбір дәқтәр түәлләр Ол күрдік саналарын Егіттен кота сатылар Дуғам қалаң аттар дұйар Сас кәлбәттәғін Таптал тарай батағын күрудік Күнім дұғабын сыйлып бат Доларар сүріқтін соғы Тоқсой бұтырам тынам Ақтылған күғар кәмеген Муравейник Саха Next People Respect. Аны гэт этим нахарылары лыхым барымын дэм. Арын би сахалы тоха кубутан аны лыхым барымын. Он дэм метын біле урукаттан барынан де кылу. Кылыха кырылары нейн. Сахалы ырылары. Эме лыхым барымын. Оны блин атан барымын. Оны муксанатан лыхым бары булыха хора. Саха кейтер сахары дэм бадан тиер билдай. Оны сахалыралары лымлы ол аныгыралары бүйгер кубутан инде күдүк. Сен аларга алтан клубтарга эдер ичет бараган нигарын кора аныгыралары хепти менден алса. Тым оны бу биге карачыда битер сахалыра лохта отуру мында гылжытырэден. Бен туз бен то багасына ан тердин эте. Үмүт сол бу кавары кетигар кими карачыларга күдүк үрүнү үдүк ситигине бу сол хехам бу атка харгар барабын. Онытын турорумуз сорок көт Сүлі жалағат барды әйтөтімі сақмалар қарба арауын. Жолы ғыргүні сөтімен, өлжіман, жүгос жүмітін қарыстан, ойнаққа туғы бар кәрені кіса, әжге сақым еңіп, радиоға сәрін. Сәп, оның үнде көрді күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер онына бұл хақа айрынлықта ұқтыра. Бейге хақамендің ол қайда өлі лерін тұн, кені туынан кен кылғастық та, қыратық та болдыр, ене бәбі бұл болды ден. Әріне ғанайын Кенераларын істін, кенені әрген, онына бұғылға кенеға, то бар сетігіне, онына керені әрі бағары қайын. Эфирге күрсе қадері.